Puilano Jisu Kristo ni mung kaham bai norok jotono no haino hai Kristo ni ambassador channel lo lamsogo. Tini ke sing Matthew chapter 13 verse 23 o Jisu samani boma hai borok ha kahamok lainai majli hai abono khanalayana. Matthew chapter 13 verse 8 o Jisu prangka je baksaba ha kahamok laikya buthai kya baksaba sara baksake dokchi baksake kethamchi thaikya. Hake Jisu ha kahamok lainai majli hai saboro abo Matthew chapter 13 verse 23 o sibai saka je kok khanawi abono romi mannai rok borok angkha ha kahamok lainai majli hai borok buthai baksaba sara baksake dokchi baksake kethamchi thayo je ha kahamok lainai majli abo a majli je yarong ha kothubo sursama bagai torkha lokha tei jorao buthai kya oro ha kaham manike bukha kahamno manise je a bukha kaituni kokni bagai khulokja buthaino angkha kaisa soi kotor praman eba solid evidence poito khaine rongni muthangjakmani tei abo hai kristanoni langmani aroni kathar tongmu kaham character tei kaham samurok pohor hai srai nukjago a christian kaitono suri uilogui tongthogui tongnai tei bo bororokno kothoma kaham bo pinai hai christian kaitoni kokni bagai belai attractive tei khir engo tei bini langmao jesuk satok tekto tei amjong phaipurupano bo kaitini kok bai toroi logoi sikangni thangnai hake oro khorokthosuk singgi mano je nagita ko buthai kaham thainani bagai ba haba kahamno ungnani nangnaita abono to bujikha phia kaitono to borokni bukhano snamo baksani ba kaham tei baksani ba hamya hake a bukha hamya borokle tamuni bagai kaituni kokno eba kothoma kahamno yasagina naisla eba a borokni bukhani hawo bahaike kaituni kok yarung susanaisla engi simanyata hake aboni kok phirung ke ahai je kaitor borokni bukhano snampruo kaham hamike snamja Genesis chapter 1 verse 26 sawo kaitor borokno snampruo bono kosolke snamkha piaba bible omobo phrango je joto borokni thaniwano asaimini simi sumsokni nature eba swabab tongo it means joto borokni thaniwano sumsok khlainani phan tongo omo haikeno khoroksa srai o sumsok kuplung sangsaro truk torilogi phayo afrono asrai sumsok khlainani srungi payo tei asrai ni bukhao hani layers bangmani haino sumsok bo truk bangai layer hai ngai kobuli payo piaba bible Hebrews chapter 4 verse 12 sawo je kaituni kok ungkha seng babani ni slaipono kubo haini bagai bini a phan ganang kokthai ak borokni bukhao sumsokni layer holong hai rungjagai eba kufungai tongmani no suplawi par khaini phan tongo hake tabuk a borokni sakao depend khayo je bo kaituni kokno yasagai sumsokni bukha kipilnai de eba kipilya de haini bagai kaitor borokno free will eba sakni mujungtei kaham hamya sainanani a right eba odhikar kha piaba je borok bukhana krakhe tono a borok kaituni kokno khanawi yasaknani mujungjagya piaba jeng kwbangma testimony bukhanaka je borok khoroksa swkangpru bini bukhano asuk kheno krakhe tonikha je kothma kaham khanawi se manja tei Jisu Kristoni against tongmani teibo kwbangma sumsok rok romdi butharmani sak motok tongmani samung nung hamyabai gdaljak tongmani akon rok ulokhe jora kaisao bini bukhani a krak hano supurumani ulo Jisuno muthangnaisa hnei yasakmani ulokhe bini life slaijakmani omhai teibo kwbangma testimony rok tongo kwbangma bororokno eba phwrungnairokno o verse ni interpretation eba explanation omhai ke relayo je kaibrui hani bisingo kaisa hase kaham ungsio hnei it means kaibrui ni bisingo kaisa tumung seng khorok brui no kothoma kaham pirka hke aro ni bisingo khoroksa se a kothoma kaham no poito khlai yasaknai omo hairoke borok sak ni simatei analyze khlailai phwrungui tonglayo phiaba Jisu Kristo oro kono maths ni eba onkoni formula rimani ya 4:1 hnai Jisu oro phwrungnani naimani khe omo se je kaituni kok pirnai rongni samung ungkha majlei sarnani eba kok pirnani aro buthai kaibusuk thaino abono nainani pirnai eba sarnai rongni samungya buthai thairinani abo kaituni samungse je abo kaito phola kathani phanni bisingtei khlaio khoroksa kok pirnai engei kono dino phano
जों खा थैदाय गरै जे आं आसुक borok kwbangmano kothoma kaham pirkha phiaba khoroksakmano kothoma kahamno poito khlaiwi yasakliya. Kothoma kaham khwnarwmani meaning omoya je khnama logi no khnanai borok yasagwi nawano abahaiya. Wngwi mano je majli eba kaitoni kok nung ang sarmani abo salkolokmani ulo abo bumuk peri yarung surui abo bwthai thainai akok kubui. Abo kaisa process e abo logi phano bumuk peri bwthai phano thaimano eba jora kolok phano nangui mano. Jora kaisao je borok anok sungno puila kothoma kaham pirkha a borokle saipano manjana je ang Jisu Kristono mwthangnaisa hwnwi yasakha tei ang Jisuo phaimani asuk bisi wngwi thangkha tabukhe ang kaitoni ministry o involve ongjak o kokrok bo saipano manjana. Jisu Kristo saka je baksaba sara bwthai thainai baksaba dokchi tei baksaba kwthamchi hake oro bwthai thaitanio tamoni pherlai eba juda juda sla omo depend khlaio je a borokni bwkhani hato kaham haipuna a borok kaitoni koko busuk jorarw tei busuk interest dong eba busuk khnanani musung kaitoni hani bagwi busuk samung khlainani musung omoro bebak no chini musungmao depend khlaio. जों mubungmo thangjaka chini bwkhani habo kahamno tei जों kaitoni hani bagwi samungbo khlailaiwi no tonglaio haipano busuk joratwi khlaiwi tong aboro bebak chini passion eba josh eba musungma eba interest ni upor depend khlaio. Tei omo hai Christian kwbangmano no जों nogo je a Christian business khlaipano job khlaipano tebo kubun samurgo involve tongphano bo kaitoni kokno tui meditate eba wansukgi mang tongo tei bo salbrung brung no kaitoni kok tei o sungsani kok rungno tui compare mang khlaiwi tongnai je o sungsaro busuk tatal tei kaitoni kokhe busuk kubui tei kwthar. Omo hai wansukmung rok baino bo bini kha kuplung wngwi tongthogwi tongo hake omo a Christian rok je salbrung brung no wansukmang tongo je ang kaitoni bagwi tamo samung khlaiman tei bomo hai talent eba protiba kaitor ano rwkha tei bomo hai phola kathani bwthai eba spiritual gift kaitor ano rwkha ang tamo khlaiman tei ang boro kaitoni kok piriman omo hai wansukma rokno salbrung brung no bini khao bo wansugwi tongthogwi tei khaksangwi tongo tei omo hai Christian rokno sara bwthai thaio tei aroni baksaba dokchi tei kwthamsi bwthai thainai tei jottono janija khlaima tei no sokat eba reward dijangnai jepro a borok Jisu bai malai layano apro kaitor o kok thairokni bisingtwi jottoni sakao no hamari risidung. Amen.